Malawi Today. Yananduza kuti yayiwe zigwira ntchito. Nthawi yonse ndimagwira ntchito. Janata kapena tilumbisane pa Friday nati yayi ndipite kumulako. Ukatamulako Sunday. Monday tipume. Tuesday titani? Sisi nashitike? Ndiye chomwe ndifuna ndipemphe ichi chakuti ine ili mu office ya president imaijenasi ine sina wachiwiri kwa maijenasi ayi foma kutola kusamaki wachiwiri kwa wachiwiri vice president sakaso ni vice president koma ine nine wachiwiri wina Sababu kuti ukakwatira akazi awiri uyo amakhaso mkazi winayo alawana akazi awo akazi awo. Kampani yopanga magetsi ya Igenco yati pali chiyembekezo kuti pomafika mwezi wa Disemba vuto la kuthimathima kwa magetsi likhala litachepa mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Igenco Engineer Maxon Chitawo amayankhula izi pamene amayendera malo a kampani opanga magetsi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa omwe ali mboma la Salima. Charles Wahara ali ndi ripoti. Malingana ndi mkulu wa kampani yopanga magetsi ya Igenco Engineer Maxon Chitawo, mwa makina atatu a kampani awiri wokhandi amene akugwira ntchito ndipo ndikapizira ndi mkula zomwe anati zikupangitsa kuti magetsi asamakhazikike. Koma Engineer Chitawo anati pali chiyembekezo kuti pomafika mwezi wa Disembala pakhala kusintha kwakukulu, ati kamba kuti makina atedzani akhala atayambanso kugwira ntchito kamba kuti makina omwe anawonongeka akonzedwa mdziko la Austria. Zonadi tinali ndi mavuto a maintenance kuti machina anafa mwadzidzidzi poti machina samapanganika ndi machina atatu modzi kutedzani ena kunkula ena kukapishira akukapishira ndi kunkula takoza akugwira ntchito panopa takhandi akutedzani tedzani ali major 44 mbere ma steady winding anapsa ndifana napsa tumene kuti tipangitse ena kuti tidzayikire company mapanga ma steady amenewa ndi ya ku Austria ku Europe ndi tinalipira ndama zoyambirira kuti tipangire panopa tipangira andaruza kuti akupanga ship akutumiza amala aruza pandege zikafika ndikuti manjini awo awiri abwera pamodzi ndi manjini athu agwira ntchito ija kuyambira mwezi wa November pofika December ndikuti imeneyonso ikhalira bweso palaini so kupera December ndikhani machini wasagwira ntchito bwinobwino ndikuti magetsi akhala okhulupirika ndithu oti sazizimazima chifukwa ya mafotsi. Pa ulendo oyendera malo opangira magetsi kuchoka ku mphamvu ya dzuwa mboma la Salima, Engineer Chitawo anati malowa omwe ndi ndalama zokwanira $14 million adzawonjezera 10 megawatts ku mphamvu za magetsi mdziko muno. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Bungwe la Lilongwe Water Board LWP likuonjezera malo ophikira madzi ndi cholinga chakuti likwaniritse kufikira mulingo wa madzi omwe anthu mu mzindawu amafuna pa tsiku. Iyi ndi chimodzi cha zinthu zomwe bungwe lili kuchita pofuna kuchepetsa vuto la madzi mu mzindawu. Mkulu wa kampani Asili Mbewe anena izi kulikulu la kampani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo alinso ntchito yomanga malo ophikira madziwa imalizika pofika mwezi wa Machi chaka chamawa ndipo zithandiza kuti mzindawu ukhale ndi madzi abwino okwanira mogwirizana ndi chiwerengero cha anthu. Iwo atsimikizira anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe omwe pakatipa madzi a mipopi akhala akusiyasiya kuti vutoli litha posachedwapa. Nthawi ndi mapanga implement strategic plan yathu imeneyi tapanga implement ma strategies or ma interventions ma project osiyana tinapanga raise kamuzu dam 1 kuti tithe kusunga madzi ambiri mu dam kuchoka mu dam 1 kuchoka pa 5 million cubic meters kufika pa 25 million cubic meters tikaphatikiza ndi dam 2 ndiye kuti tili pa 44 million cubic meters. Komanso mu nthawi imeneyo tapanganso implement project chatimati Lilongwe Water and Sanitation Project imene yatithandizira kwambiri kuti
kuti tikonzenso mapaipi athu ena ndi ena mu distribution network mwathu, tikhalenso ndi matanki ena anyuwani wotinso tithe kusunga madzi woti azipita kwa ma customers athu, komanso even ma booster stations kuti madzi azikhala akufikira madera onse. Taona ndithu kuti munyengo imeneyi ya strategic plan yathu imeneyi zimene zakhala zikuchitika, and taonanso kuti pakhala improvement in terms of water supply. Anthu mdziko muno awapempha kuti asinthe kaganizidwe kawo pa akaidi omwe atuluka ndende za mdziko muno. Mkulu wa utumiki wa Malawi Friends of Prison Mbusa Hastings Phale anena izi pomwe zikuonetsa kuti anthu ambiri omwe angotuluka kumene mndende amasalidwa, zomwe zimachititsa kuti azikhala osamasuka m'madera awo. Ndawina Chamwaka wadza ndi ripoti ili lomwe wawerenga ndi Telson Magombo. Utumiki wa Malawi Friends of Prison uli pansi pa sinodi ya Blantyre yomwe imathandiza akaidi pa moyo wawo wauzimu ndi wakuthupi. Iwo amayendera akaidi ndende zosiyanasiyana komwe amakhala ndi maphunziro akusanthula mawu, mapemphero komanso ulangizi. Kuonjezera pamenepo amaperekanso maphunziro a Mulungu kwa akaidi pofuna kuonetsetsa kuti akuziwa za mawu a Mulungu. Oyimira utumikiwu Mbusa Hastings Phale afotokoza kuti maphunzirowa amapereka chilimbikitso, kusintha komanso kuwakonzekeretsa moyo wakunja kwa ndende akadzatuluka. Pamene zoona zake nzakuti ndende sidakhazikitsidwa kauli. Ndende idakhazikitsidwa anthu aja abwere akhale pambali, pakhale danga loyamba kuwadandaulira ndi kuwaphunzitsa, komanso mmene ali pambali choncho zimawathandizira kuti anthu amene akwiya kumudzi akhale ngati sawafikira msanga mkwiyawo mpaka utsike, kopa kuti pangakhale chiopsezo nkuvulaza. Potrapo ndemanga Mbusa woyang'anira CCP ya sinodi ya Blantyre Leonard Mangisa alangiza akaidi omwe amaliza maphunzirowa kuti aphunzire china chake pa moyo wa kundendewu ndipo zibweretse kusintha pa moyo wawo. Nkhani yayikulu ndiyo nena kuti chikhulupiriro cha Blantyre sinodi njakuti kundende simalo ongolangira munthu, koma ndi malo amene munthu akhoza kukakonzedwa. Chikhulupiriro chathu ndiyo nena kuti munthu kupezeka mundende inde kakhale kumakhala kowawa, koma kupyolera mu experience yakukhala mundendemo munthu ukhoza kuphunzira zinthu zimene zingaukonze moyo wako ndi kuusintha. So chikhumbo chathu njoti moyo wonse umene akhristu amaupeza kunja kuno, mtundu wa moyo umene wonse upezeke kwa munthu angakhala ali kundende, chifukwa chake tili ndi chidwi cholimbikitsa utumiki wa kundende. Oyimira ndende yachichiri a Thomas Katambo adandaula pa zomwe anthu amachita akaidi akatuluka kundende ngati kuwasala enanso kukanidwa. Iwo anenetsa kuti anthuwa akatuluka kundende tikuyenera kuwalandira ndi kuwathandiza chifukwa amakhala anthu osinthika. Mukudziwa inu munthu wongokhala kuti sakugwira ntchito ina iliyonse kapena sakupanga china chilichonse amatha kugwiritsidwa ntchito molakwika. Kotero kuti munthu uja ampeza kuti watuluka wasowa chochita kumudzi kuja sanampase sapoti, mwina akazi ake wapeza akwatiwa, abale ake akumunena kapena ena amakabadala pena pake, ncholinga chokaziti pachatu wakuti wabwera kumene kumakhala ngati kulakwitsa zimene Amalawi imene timachita. Choncho tikupangisanso kuti munthu uja alakwenso kachikena abwererenso kuja kundende. Utumiki wa Malawi Friends of Prisons Ministry umalandira thandizo kuchokera ku Canada. Mawanja osauka pafupifupi 300 mboma la Mangochi akuyembekezeka kupindula ndi ntchito yatsopano yopereka ndalama yomwe bungwe la Islamic Relief Malawi likuyembekezeka kuyamba mbomali. Sotin Ndazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Dave Uma. Bungwe la Islamic Relief Malawi a Edwin Singini, bungwe ili limagwira ntchito zosiyanasiyana mboma la Mangochi, koma padakali pano liyamba ntchito yopereka ndalama kwa manja ovutikisitsa ngati njira imodzi yothandiza boma kuchepetsa umphawi. Asingini ati kwa zaka ziwiri zikubwerazi ndalama zopyola 1 billion kwacha ndi zomwe agwiritse ntchito mdera la mfumu yayikulu Chowe kupita kwa mawanja ovutika omwe ena mwa iwo amayang'aniridwa ndi amayi, ndipo adzilandira ndalama komanso maphunziro amomwe angathandizire kuti apititse business zawo patsogolo. Choyambirira chenicheni anthu amene tikuwafuna kuti apindule ndi anthu 300, ndipo composition yake ndiyo kuti timatenga pa anthu 300 yebo 60% akhala azimayi, 40% ndi azibambo. Apa ndinene kuti nyumba zomwe amene ali mutu wa pakhongo ndi azimayi, 40% akhala anthu amene mitu ya pakhongo ndi azibambo. So anthu amene wa kwambiri timatengera anthu amene ali aulumali kapena achikulire, komanso amene ali ndi
mwina nthenda zina zilizonse zomwe zikusautsa moyo wawo. Anthu amenewo ndi amene timayambirira kuwapanga kuyesedwa. Potsirirapo ndemanga, mkulu oyang'anira za mapulani ndi chitukuko ku khonsolo ya Mangochi a Chris Nawata ayamikira ntchito yomwe bungwe la Islamic Relief Malawi igwire yothandiza kuchepetsa umphawi kwa manja osauka m'bomali. So ndi ntchito yabwino kwambiri yomwe ngati Fatisi Council tasangalala nayo. Chokha chomwe timayankhula pamene muja timafuna tionetsetse kuti pasakhale kuti anthu amodzi akupindula ku mathandizo angapo nthawi imodzi, kwa thandizo limakhala chipakani kufuwa tili mwaze bwinobwino kuti ngati kupindula kale programu ina kapondolomeko ina kale yomwe ikupanganso zomwezo ngati social cash transfer ngati so public works timati ayi anthu amenewo aone kuti ayi asiye kaye fani kupindula kale koma tipindule ena zomwe tinatenga nthawi munati muone kukambirana kwambiri ndi anzathu a Islamic Relief. Koma ntchito yabwino kwambiri yomwe tikhupa kumata nthawi imeneyi ibweretsa kusintha makomo mbali ya kapezedwe, komanso tinaonanso mbali inofunika kwambiri ngakhale mbali ya chakudya. Padakali pano khonsolo ya Mangochi ikuperekanso ndalama kwa manja osauka kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo. Ofesi yona za maphunziro mchigawo cha kumpoto ya Northern Education Division yatsimikizira makolo komanso ena onse okhudzidwa kuti ipitiriza kuthandiza ophunzira omwe ali ndi ulumali kuti azipeza maphunziro apamwamba. A Frank Nyilongo omwe amayang'anira ntchitoyi ati ofesi yawo ndi thandizo lochokera ku nduna wa maphunziro ikupitiriza kupeza thandizo lomwe lingathandizire ophunzirawa. Elias Muhango walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Malingana ndi ofesi yona za maphunziro ku chigawo cha kumpoto, ophunzira opitirira 20,000 ndi omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana m'maboma asanu ndi atatu omwe ofesi iyi imayang'anira. Pofuna kuthandiza ophunzirawa, ofesi iyi kudzera ku nduna wa maphunziro yatsindika kuti ikhala ikuthandiza kupititsa patsogolo maphunziro a ophunzira a ulumali mu chigawochi. The office imeneyi inayika aziphunzitsa special needs amene akuyang'anira zokhuzana ndi inclusive education mu district ina iliyonse. Tikuyambira kuchitipa, Kalonga, Lumphi, mosemu timaonesesa kuti aziphunzitsa amene wawo azipanga coordinate ma activities a inclusive education. Ngakhale izi zili chomwechi, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Muzuzu Government a George Chunga adandaula ndi kusowa kwa zipangizo zophunzirira ndi kuphunzitsira ophunzira omwe ali ndi ulumali zomwe ati zikubweretsa mbuyo ntchito yopereka maphunziro apamwamba kwa ophunzirawa. Chachikulu chombi chomwe chimati ika mavuto timapezana nacho chomwe chimativuta kuti tiphunzitsane nawo ndi zipangizo zophunzitsira ndi zophunzirira. Zipangizo zizi nzodula kwambiri ndi sukulu payokha pamakhala povuta kuti lesa minister atipasa tigwirisire ntchito nanga sizimagwira ntchito zimayenera kuti zimafika pa nthawi yake zimayenera kuti zipite akazipange maintain zikakhozedwe kuti zizigwira bwino ntchito. Chimene chocho chimakhala chinthu chovuta kwambiri chifukwa choti ma resources amakhala ovuta ngati sukulu. Mmodzi mwa ophunzirawa pa sukulu ya sekondari ya Mzuzu, Andrew Manford, wati vutoli likupangisa kuti kuphunzira kukhale kovuta. Kuno kunzuzu sukulu folo imene kuti kulibe mabuku anyawana ali msabasi a biology makamaka form 4. Sukulu ya Mzuzu Government ndi imodzi mwa sukulu za sekondari za boma mdziko muno zomwe zimalandira ophunzira omwe ali ndi ulumali. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Takulandiranso mu nkhani zathu. Pali kufunika kuti dziko lino liyike njira zamakono zothandizira anthu ambiri kupeza mwayi ophunzira nawo sukulu zaluso zamanja. Mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Sichiwola anena izi kusalima pa msonkhano omwe cholinga chake chinali kusankha ophunzira omwe akayambe maphunziro awo msukuluzi mu chaka cha 2026. Zambiri mulipotili la lonjezo msodoka. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi adindo ochokera msukulu za luso lamanja zosiyanasiyana za mdziko muno komanso adindo ena ochokera ku nduna wa zantchito.
Poyankhula pa msonkhanowu, mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Sichiola ati nkofunika kuti dziko lino lidzikonzekeretse kuti lifikire ophunzira ochuluka pomwe boma likufuna kukhazikitsa maphunziro aulere a sukulu za sekondale. Komabe Asichiola atsindika kufunika kuti ophunzira adziwasankha nsukulu za luso lamanja kutengera ndi kupezeka kwa zipangizo osati kukwaniritsa manambala chabe. Poyankhula pa msonkhanowu, mkulu woona ntchito za manja ku nduna wa za ntchito a Richard Chira ati boma likuchilimika kupeza njira kuti anthu ambiri adzipezana umwayi wa maphunziro nsukulu za luso za manja za mdziko muno. Iwo ati izi kamba kakuti ophunzira ochuluka akumamaliza maphunziro awo a sekondale, zomwe zikukweza chiwerengero cha omwe akufunikira maphunziro a mtunduwu. Malinga ndi Achira, anthu omwe amaphunzira sukulu kapena kugwira ntchito za luso lamanja siolephera ngati momwe anthu amaganizira, zomwe ati nkofunika kuti anthu asinthe kaganizidwe kawo pa ntchitozi. Target yathu pano ndiyoti tiwonjezere nambala imeneyo itakhala double, itakhala 15,000, chifukwa choti anthu ambiri akuphunzira kumaliza maphunziro a secondary school, anthu opitirira 100,000 chaka chilichonse, pamene ife tikungotengawo 7,000 okha. Ndiye tikuona kuti anthu ambiri akutsalirabe, ndofunika titamaonjezera nambala imeneyo kuti anthu ambiri aphunzire. Dziko lino lili ndi sukulu za luso lamanja za m'maboma zokwana 7, zina za m'madera zokwana 21, komanso zina zing'onozing'ono zokwana 22. Lonjezo Nsodoka, MBC, Salima. Achinyamata awalangiza kuti azitenga nawo gawo pa ntchito za migodi kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Mmodzi mwa akatswiri oona ntchito za migodi atupocheka yange ndiwo apereka malangizowa. Iwo ati pali mwayi wa ntchito ochuluka kumbali ya migodi potengera kuti madera ambiri ali ndi miyala ya mtengo wapatali, koma pakufunika akadaulo ophunzira bwino maka pakati pa achinyamata. Austin Fukula wadza ndi zambiri. Akayange akuti anayamba kukhala ndi chidwi chokonda zinthu zopangidwa ndi luso la sayansi akadali achichepere, ndipo kupita kukaphunzira sukulu ya ukachenjede ya UNIMA maphunziro okhudza luso la sayansi kunali kupherezera masomphenya anali nawo. Pano pomwe ali ndi zaka 34 ndi mkulu woyang'anira anthu ogwira ntchito oposa 30 pa ntchito zoyezayeza miyala ya mtengo wapatali ku kampani ya Sovereign Services Limited yomwe ikufufuza za miyala ya mtengo wapatali ya rutile and graphite kukasiya boma la Lilongwe. Makolo anga anandiphunzitsa kunena kuti nditha kukhala china chonse chimene nditha kukwaniritsa. Kwa ineyo sichinali chonena kuti chinthu chonena kuti ndikachithawe ayi, but it was something chonena kuti I have to go that direction. So starting from there ndi chimene chinandipangisa kunena kuti ndikalondole field imene ndilili panopa. Akayange ati zovuta zomwe akhala kukomana nazo monga kuwayang'anira pansi monga mzimayi zawathandizira kugwira ntchito molimba mtima komanso modzipereka potsogolera anthu ena. Kaganizidwe ka anthu ndikamene kali kovuta kunena kuti munthu chifukwa choti wachokera kutali ndi maganizo ena ake onena kuti field iyi ndi azibambo ndikamene kamakhala kuti ndikovuta. Koma as anthu takhala kuti tasintha kaganizidwe kamene koko ndikunena kuti even nzimayi atha kutenga position ina iliyonse, komanso atha kutenga field ina iliyonse imene angathe kukwanitsa. Dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali monga rutile, graphite ndi ina yomwe akatswiri woona za migodi akuti ngati litagwiritsidwa bwino ndiye kuti dziko lino litha kumapeza ndalama zochuluka. Kafukufuku akuonetsa kuti amayi 25 pa 100 aliwonse ndamene akugwira ntchito za luso la sayansi mdziko muno monga tupocheka yange akuchitira. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Bungwe loyendetsa ligi ya TNM la Sulomu
laletsa kugulitsa zakumwa m'mabotolo a galasi mkati komanso panja pamalo ochitira masewero. Iyi ndi imodzi mwa ndondomeko zomwe bungwe lilayika pofuna kukhwimitsa chitetezo. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule zambiri za nkhani. Norbert, takulandira. Atatiuze kuti pachitika zinthu zotani zomwe zachititsa kuti asulomu apange ganizoli. Pakapa kuchitika zinthu zosiyanasiyana kwa nthawi yayitali. Masewero akakhala kuti ali nkati pakakhala kuti pachitika mene kampungwepungwe anthu kumagenda kuponya mabotolo a galasi aja m'bwalo muja, komanso tamva kuti kumathero a sabatayi sana ulule bwinobwino koma kuti panachitikanso nkhani ina yoti muna oyimbira amene amathandizira amayenda mbalimbali anaponyeredwa botolo la galasi m'masewero ena. Ndi asulomu aona kuti zinthu zizakhala zochitika kwa nthawi yayitali inoyo ni nthawi tsopano yonena kuti zithe. Komanso kumayambirira sabatayi timu ya Bullets and Wanderers akukumana kumathero la mulungu lino ndi anapangitsa msonkhano wolemba nkhani. Ndi iwo ananena ndithu kuti masewero awo safuna mabotolo a galasi apezeke m'bwalo chifukwa angakhale m'mayiko akunjawa anthu amaloledwa kulowa ndi zakumwa kazolezeretsa m'bwalo la zamasewero, koma zikhale mabotolo ngati a plastiki kapena mabotolo ena, koma isakhale botolo la galasi. Ndiye izizi ndi zomwe zapangitsa kuti asulomu abwere ndi chiganizo chonena kuti ulendo uno kuyambira pano mabotolo la galasi asapezeke mkati ngakhale kunja. Kapena mwina tinene kuti izizi azipanga chifukwa cha masewero a derby amene akubwera la mulungu lino. Mfundo imene ayiyambitsa ndi amene wawa matimu a Bullets and Wanderers. Ndi amene anayiyambitsa lolemba lapitali kuikamba. Ndiye tangodabwa kuti patapita masiku awiri sulomu nayonso yatenga mfundo yomwe ija kuphatikizamonso mfundo zina, koma mfundo ya mabotolo a galasi anayambitsa ni matimu a Bullets and Wanderers kuti kumasewero awowa mabotolo amene wasapezeke. Ndi asulomu angobwereratu nkunena kuti masewero ena aliwonse mabotolo asamapezeke, komanso onjezera mfundo yonena kuti achichepere ana asamagulitse zokumwa zolezeretsa masewero ampira. Komanso nthawi zonse masewero akamaseweredwa kuno Malawi kukakhala kuti kwatsala 15 minutes kuti masewero aja athe, amatsegula mageti kuti anthu alowe, amati nthawi ya malova. Ndi athetsanso nthawi ya malovayo kuti anthu amene sanalo lipire masewero aja kuyamba asalowe basi malova asamalowenso, chifukwa kuti malova onso ndi amene amabweretsa chipwirikiti kumagenda, chifukwa kamalowa malova aja samaseja kuti anyamula chani m'matumba, amangotsegula mageti iwo aja nkulowa. Ndi kuyambira mawa lino masewero onse a Super League kulibe malova kulowa. Chabwino Norbert, tilowe mu nkhani ina kulepherana kwa Scorchers ndi Angola. Zachitira ubwino kapena ayi? Ndikuona ngati zachitira ubwino timu. Timayenera kuti timu ikapambane kumene koko. Ngakhale mphunzitsana kamba kuti afuna apambaniretu koyendako, komabe kusagonja ndikuona ngati ndi zabwinonso ku timu ya Scorchers kuti masewerowa akabwera kuno chifukwa masewerowa ndobwerezana. Ndi Angola ibweranso kuno lachiwiri kudzali mu mzinda wa Lilongwe. Ndikuona ngati ni mwayi kuti tidzangoyimalizira pakhomo chifukwa timu ya Scorchers sinapitepo kumpikisano wa AFCON chiyambireni. Ndiye mwayi onena kuti zonsezo tichitire pakhomo. Mpira umachita zake nthawi zina, koma ndikhupa kuti uyu mwayi onena kuti Scorchers pakhomo idzagwiritsa ntchito mwayi osewerera pakhomo. Ukumbukira aida kuti kunali masewero ena ake amayenera achitike msabata ziwiri zapitazo a Flames Equatorial Guinea koma sinabwere. Ndi ananena kuti anthu amene anaguliratu matikiti akozanso dzagwiritsa ntchito matikiti amene aja kulowera masewero awawa. Ndi ndikhupa kuti kukadzadza ndithu kumene kuti anthu ake apatse molaro Scorchers fa masewero awawa mu njira ina iliyonse ikuyenera kuti timu ipambane. Chabwino tamvanso kuti Silver Strikers ikukumana ndi Yanga ku Tanzania. Tilimbe mtima kapena ayi? Tilimbe mtima ngati dziko chifukwa timu iyi kuyimirira dziko la Malawi. Apapa amene zili timu ndi Malawi versus Tanzania. Ukumbukira Silver sabata yathu atagonjetsa Yanga pa Bingu Stadium 1-0. Mtsogoleri wa dziko anatulutsa uthenga oifunira zabwino kuinyadira timu ya Silver. Angakhalenso anduna agangata anali komwekonso kuyilimbikitsa timu. Ndi apapa timu iyi yanyamula mbendera ya dziko. Ndi ndikuona ngati kuti tilimbe mtima ndithu ngati Malawi chifukwa kumene koko Silver ingoyenera kuti isakagonje mu njira ina iliyonse. Komanso ngati ingagonje ikayesetse kuti ikagonje ndi chigoli chimodzi koma iyo yonso ikagoletse. Tingoyerekeza chitsanzo itagonja 2-1 kapena 3-2 ndiye kuti Silver ipitirira. Koma choyambirira isagonje chifukwa inapambana kale 1-0 ndiye ikangolepherana ndi Yanga kumeneko ndiye kuti zonse zaera ku Malawi. Tathokoza Norbert chifukwa chobwera mu studio mwe kupatula chabwino pang'ono pokha kupatula mwina masewero amene tili nawo la mulungu likubwerali. Palinso masewero ena mwina amene alipo? Masewero a Super League alikonso mawa kuli masewero atatu.
Moyale ndi Kamuzu Barracks, Ekaya ndi Blue Eagles komanso Tigers ndi Songwe United. Ndi masewero a Super League akuyamba loweruka lino koma afika pa mponda michimera la mulungu lino chifukwa awani matimu akuluakulu mdziko muno Bullets and Wanderers akamakumana. Tathokoza chifukwa chobwera mu studio. Tinenenso kuti masewero amene watidzaonetsa pano pa MBC live mawa tionetsa masewero a Ekaya ndi Blue Eagles. Ndiye kuti anthu amene sakwanitsa kufika ku stadium uko akhale pakhomo. Chabwino. Tathokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Mtolankhani wathu Norbert Jameson akutiuza zina ndi zina zimene zikuchitika mu nkhani ya zamasewero. Ndi nkhani imene ya zamasewero tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiye ntionenso mitu yake.